이빠기 랑렌 이빠기 랑렌 이빠 잣루키게고 깝가노 세세 이빠 꾸이락로이 तरेत छेंजा यामना फंगलकलगा इसागे अपामदो लेबिगेदोरिबनी नमान हाइबे लुकोइबेमा ऐसु लागे पंथौगे हाइनाना तुंगिलके पंथौ यारो ये लांगलेन इपादी चिंगलोन लान सिलंगबा चटकदबनी नदु निंगथौगा सानहो इपा कुइदना हलकनी ये लांगलेन Kelangkeng hek lo so. Thun lau. Halak laga turian gi sing sokata bani. Khanga bra. Lau. Sidi kan hana zaga dauri ba. Nama siba tu dene pizaru. Hey, kolonu. Nangga sikro ba. Wai sangna ba. Sahabat hak ware. Tabak amat tasuk kujangge. Chalo. Nasak tu yang dia. Isingdo solko. Iche, aisulake. Hai. Nang chat pa yade. Nang nasumlay na tawin niya. Hey, minay ni Pia. Nang muprapap talo niya. Berminai nupi, kari tu nanti boga amat tapi saya ngasih deh. Yang dekat salah tanong, nama sebetulnya matung inkro. Pagi bema, kumlin tungkun tala pra, imumbu yam na wara pra, ipalai, si ipagi pambum site yatara rodi mo. Pia, hagolo. Se, washi sesilo. Taina kari hairamya. Washi sepeloi ba ising solgo da bani punje he kaira ba handakti yum slate khangu
ꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯗ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛ ꯇꯤꯟꯖꯒꯦ ꯁꯪꯒꯨꯂꯛꯇ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯆꯒꯦ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯅꯇꯨ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯈꯤꯛꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ ꯂꯥꯡꯃꯩꯌꯣ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯔꯛ ꯇꯤꯟꯒꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯡꯃꯩꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯇꯨ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯈꯤꯛꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ ꯂꯥꯡꯃꯩꯌꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯃꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯦꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ